Kızım. Gel. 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 Bu kaç aylık oldu? 3 ay. Duman diyor aylık oldu. Ve duman maşa. Nereye, dışarı? Gazları yeni yedi sana yapıyor hatta. Gazları koy. Tamam. Sen de ahıra bak hemen. Gel. Kara kız. Sabah yürüyüşünü yapıyor, evet. Gel bakayım. Kız gel. Gel bakayım buraya. Gel. Kara kız gel. Gel kızım gel. Dur çay. Hemen dur şunu. Bana kızım. İkinci volüm.